Саламлатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх шучӗпе кама страхламалла? Кун пирки депутатсем черетлӗ сессире тавлашаҫҫӗ. Таса кӗҫнерникун Шупашкарта паян йывӑҫсемпе тӗмсен шучӗ ӳсрӗ. Чӑваш ачисем космос эрнинче ҫӗнӗ утрав шыраса тупнӑ. Кун пирки вӗсем географи обществине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Халь вара тантӑшӗсене каласа параҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Вӑл Раҫҫей правительствин анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри – регионсен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси. Правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ҫӗршыв субъекчӗсен экономики ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗнчен нумай килнине палӑртрӗ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑхсем ҫукрах ҫӗрте вара ытти енпе ытларах ӗҫлемелле. Калӑпӑр, Чӑваш Республики правительство сӗнӗвӗсене шута илсе ҫитес 5 ҫулта экономика аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программа хатӗрленӗ. Ӑна Раҫҫей промышленность министерствинче пӑхса тухса ырларӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсем халӑх хуҫалӑхӗн нумай енне пырса тивеҫҫӗ. Услам ӗҫне те, ҫурт-йӗр ҫӗклессине те, ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерессине те. Наци тата инвестици проекчӗсем асӑннӑ программӑна туллин пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ паянтан тулли йышпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Черетлӗ сессире Елена Васильева депутат удостоверени илчӗ. Вӑл нумаях пулмасть Шупашкарти вокзал ҫывӑхӗнчи округра суйланнӑ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ хушу кӑларнине аса илтерчӗ. Саккунсем йышӑннӑ чухне ҫакна тата наци проекчӗсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Депутатсен комитет ларӑвӗсене пӳлӗмре мар, ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ вырӑнсене тухса ирттермеллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть депутатсем Пӑрачкав районне кайса килнӗччӗ. Кунта Китайри инвестор сӗт тирпейлекен завод уҫма палӑртать. Кун пирки самаях шӑв-шав ҫӗкленнӗччӗ. Пӑрачкавсем вара инвестор ӗҫлеме пуҫланине, вӗсем патне Китай ҫыннисем куҫса килменнине кураҫҫӗ. Апла пулсан завод уҫӑлни налук тупӑшӗ тата халӑх валли хушма ӗҫ вырӑнӗсем ҫеҫ кӳрет. Малалла депутатсем кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси уйрӑмах калаҫтарчӗ депутатсене. Коммунистсен фракцийӗн депутачӗ Александр Андреев юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу кӳрекен медицина ӗҫченӗсене тапӑннӑ тӗслӗх нумайланнине палӑртрӗ. Чи малтанах вӗсене тата килсерен ҫӳрекен тухтӑрсене патшалӑх шучӗпе страхлама сӗнчӗ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси пирки саккун йышӑнмаллине прокуратура палӑртнӑ. Федераци саккунӗ пур, унпа килӗшӳллӗн регион шайӗнче те ҫак йӗркене йышӑнмалла. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев ку ҫӑмӑллӑх республика Пуҫлӑхне, премьер-министра тата ун ҫумӗсене, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине тата ун ҫумӗсене, министрсене пырса тивменнине палӑртрӗ. Паян республикӑра 1374 патшалӑх служащийӗ. Кашнине страхлама ҫулталӑкне 1000 тенкӗ ытларах тӑкакланӗ. Депутатсем саккуна йышӑнчӗҫ. Медицина ӗҫченӗсене страхласси пирки калакан документ проектне вара Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Парламент ӗҫӗн йӗрки ҫакнашкал. Сасӑлава кӑлариччен ӑна депутатсен ӗҫ ушкӑнӗсенче тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре малашне пенси тӗлӗшӗнчен страхланине ҫирӗплетекен симӗс пластик хутсем пулмӗҫ. Ҫӗнӗлӗх пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Пенси фондӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне СНИЛС карточкӑра упранакан мӗнпур информаци компьютер ҫинче пулӗ. Ҫавӑн пекех пластик вырӑнне регистраци тухни ҫинчен калакан хут парӗҫ. Ҫӗнӗлӗх пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Кунашкал хутпа халиччен усӑ курнӑ мӗнпур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май килӗ. Симӗс карточкӑсем те хӑйсен вӑйне ҫухатмаҫҫӗ, вӗсене ятарласа улӑштарма кирлӗ мар. В случае необходимости замены страхового свидетельства. Енчен те карточкӑна ҫухатсан е тӗрлӗ сӑлтава пула тепӗр хут илмелле пулсан пенси фондне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ӗҫлемелле. Вӗсене пурне те ҫӗнӗлле СНИЛС парӗҫ. Паллах, СНИЛС электрон мелпе пулни ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Пӗрле илсе ҫӳремелле мар текех ӑна. Ҫӗнӗ документра пластик СНИЛСра мӗн ҫырни пӗтӗмпех пулӗ. Харпӑр счетӑн страхлав номерӗ, хушамат, ят, ашшӗ ячӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, регистраци хӑҫан тухнӑ, арҫын е хӗрарӑм пулнине кӑтартнӑ унта. Скверсемпе парксене ҫӳп-ҫапран тасатасси, йывӑҫсем лартасси хуласемпе ялсенче пурӑнакан кашни ҫынна пырса тивет. Шупашкарта та кун пирки манмаҫҫӗ. Паян тӗп хулара таса кӗҫнерникун пулчӗ. Экологи уйӑхлӑхӗ авӑн уйӑхӗн 6-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршер ҫын хула урамӗсемпе парксене тирпей-илем кӗртрӗ. Пирогов урамӗнчи ҫул хӗррине малашне йывӑҫсем илемлетӗҫ. Медтехсервис пӗрлешӳре тӑрӑшакансем унта 20 ҫӑка лартрӗҫ. Йывӑҫсем чӗрӗлеймесен вӗсене ҫуркунне ҫӗнӗрен лартма та хатӗр хастарсем. Ҫитес ҫулсенче вара вӗсене тимлӗн пӑхса тӑма шантараҫҫӗ. Хулара йывӑҫ лартассин хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Тымарӗсем ирӗклӗ ҫитӗнччӗр тесе ҫӗр айӗнчи коммуникаци тытӑмне шута илмелле, пӗлтерет Наталья Иванова инженер-эколог. Хӗл кунӗсенче шартлама сивӗрен хӳтӗлеме йывӑҫсене ятарлӑ пластик каркаспа ҫыхаҫҫӗ. Халӑхра калашле, кашни арҫыннӑн пӳрт тумалла, ывӑл ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла. Хам пурнӑҫра 1000 йывӑҫ ытла лартнӑ, тет иккӗмӗш ҫул Медтехсервис пӗрлешӳре ӗҫлекен Павел Филимонов. Йывӑҫ лартатпӑр та илем кӗртетпӗр Шупашкар хулине. Экологи уйӑхлӑхӗ юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Тӗп хулара ҫӑка кӑна мар, хӗвеланӑҫ туйи, жасмин тата унччен пирӗн тӑрӑхра лартман ытти йывӑҫсемпе тӗмсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Ҫак кунсенче пӗтӗм тӗнчери космос эрни иртет. Пӗрлештернӗ наци организацийӗ йӗркеленӗ пулӑма кӑҫал Чӑваш Республикинче анлӑ паллӑ турӗҫ. Ачасем ятарлӑ проектсем хӳтӗлерӗҫ, космос пирки ытларах тӗпчесе пӗлчӗҫ. Шуршӑл салин ачисем вара пӗтӗм тӗнчери космос эрнинче Арктикӑра ҫӗнӗ утрав уҫрӗҫ. Ӑна Андриян Николаев космонавт ятне пама сӗннӗ. Павел Михайловпа Никита Ильин «Восток» отряда ҫӳрекенсене космос эрнинчи ӗҫ-пуҫ пирки каласа параҫҫӗ. Каччӑсем ҫак мероприятире палӑрма пултарнӑ. Вӗсем космосран ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксене тишкернӗ май пӑр хушшинче ҫӗнӗ утрав шыраса тупнӑ. Кун пирки Раҫҫейри географи обществине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Вӗсем ӑна Андриян Николаев ятне пама сӗннӗ. Эпӗ хӗрача пулсан та мана ҫак истори, космонавтика питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн Андриян Григорьевич Николаев ҫӗрӗ ҫинче пурӑнатпӑр. Пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс ҫакӑнта пурӑнма, вӗренме. Андриян Николаевӑн ӗҫӗн пӗлтерӗшне туйнӑран Шуршӑлта космонавтика отрядне ҫӳрекен йышлӑ та. Пирӗн шкулта ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ ӗҫлет. Эпир ӑна «Восток» ят патӑмӑр. Ӗҫлесе пирӗн отряд 2004 ҫултанах ӗҫлет. Ку отряда нумай ача, ҫак юхӑма нумай ача кӗчӗ. Вӗсем космос ҫинчен нумай пӗлчӗҫ ҫак юхӑмра ӗҫлесе. Космонавтсем ҫинчен, вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен эпир вӗренетпӗр, пӗлетпӗр. Шуршӑл салинчи ҫамрӑк космонавтсем ҫывӑх вӑхӑтра Арктикӑри ҫӗнӗ утрав ҫӗнӗ ятлӑ пуласса ӗненеҫҫӗ. Ҫак пулӑм космоса тӗпчеме, ун пирки тата та ытларах пӗлме хистет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Аслӑ ҫулхи ҫынсене чысласси, сума сӑвасси тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн тата ҫамрӑк ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Канаш районӗнчи ветерансен хорне ҫӳрекенсем эпир яланах пур енчен те пысӑк тимлӗх туятпӑр теҫҫӗ. Сӳнми вучах ушкӑн юрӑҫисемпе пирӗн ӗҫтешсем Канаш телевиденинче тӑрӑшакансем тӗл пулчӗҫ. Канаш районӗнчи ветерансен хорӗ 2012 ҫултанпа йӗркеленсе кайнӑ. Малтанлӑха йышӗ сахалччӗ, аса илет хор ертӳҫи Владимир Стеклов. 2014 ҫултанпа вара ҫак пултарулӑх ентешсем халӑх хорӗ ята илме те тивӗҫ пулнӑ. Пӗлтӗр ӗнтӗ крепкий наши крылья ӗнтӗ вӑл ҫирӗп пирӗн ҫунатсем те ҫӗнтерӳҫӗ пулса гран-при илсе Мускав облаҫне каймалла пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр, пуҫтанатпӑр ҫавӑн пек. Вӗсем ватӑлма памасть. Кунта пӗрмах юрлатпӑр та, ташлатпӑр та пирӗн ҫавӑн пек унта пирӗн. Вот тем тӗрлӗ конкурссем хутшӑнатпӑр. Нумаях пулмасть эпир халь «Когда поет душа» унта хутшӑнтӑмӑр. Паян ҫавра сӗтел хушшинче пухӑнса канлӗ ватлӑх ҫулне ҫитнӗ ентешсем малашлӑх ҫинчен сӑмахларӗҫ. Вӗсене уяв ячӗпе социаллӑ хӳтлев пайӗн ӗҫченӗсем, пенси уйрӑмӗн ертӳҫи Ольга Петрова тата ветерансен канашӗн ертӳҫи Виталий Петров саламларӗҫ. Хор вӑл пирӗн чун йӑпатмӑшӗ, пӗлтереҫ юрӑҫсем. Виҫеллӗ, тӗп-тӗрӗс ваттисен сӑмахӗсем. Ҫынсемпеле пӗр тан пулни хисеплӗ. Ан сивӗнччӗр ҫеҫ пирӗн чӗресем. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑваш халӑх ҫыравҫи Василий Алентей ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Унӑн ҫавра ҫулне халалласа Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫыравҫӑн кун-ҫулӗнчи самантсене аса илме, илемлӗ хайлавсене тишкерме Алентей тӑванӗсемпе пӗрле литературӑна кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Ялти кӑсӑклӑ пурнӑҫ тата каварлӑ вӑрҫӑ ҫулӗсем. Хӑйӗн хайлавӗсенче Василий Алентей шӑпах ҫак темӑсене хускатать. Унӑн тӗп сӑнарӗсем – ялта пурӑнакан ҫынсем, тыр-пул ӑстисемпе ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, салтак-патриотсем. Вӑл питӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратнӑ, чӑваш культурине, тӑван сӑмаха, литературӑна. Ҫавӑнпа та вӑл пире те чӑваш шкулне вӗренме янӑ. Чӑвашла мӗншӗн ҫыратӑп-ха эп? Енчен те ман кӗнекесене хамӑн ачасем вуламаҫҫӗ пулсан тенӗ вӑл. Василий Алентей чӑваш литературине арчине 30 ытла кӗнекепе пуянлатнӑ. Проза хайлавӗсемпе пӗрлех вӑл ачасем валли сӑвӑ-калав та шӑрҫаланӑ. Алентей кӗнекисем вулакансене ӗненмелле те витӗмлӗ пулнипе килӗшеҫҫӗ, кӑсӑклӑ сюжетпа тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫакна литература каҫне пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫыравҫӑн кун-ҫулне йӗрлерӗҫ, унӑн хайлавӗсене вуларӗҫ. Василий Алентей ячӗ чӑваш литературине ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Унӑн кӗнекисем паян та халӑхпа пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. «Сафир» экспедици йӗрӗпе ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарта историпе этнографи куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна экспедици вӗҫленнӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. 1989 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Пӑлхар хулинчен «Сафир» 89 ятлӑ ӑслӑлӑх экспедицийӗ икӗ КАМАЗ автомашинӑпа ҫула тухнӑ. Ленинград, Хусан, Шупашкар, Ӗпхӳ, Ашхабад хулисенчи ҫамрӑк ӑсчахсем, этнографсемпе археологсем Ахмед ибн Фатлан 922 ҫулта Пӑлхар патшалӑхне ҫитнӗ ҫула тепӗр хут парӑнтарнӑ. «Сафир» араб чӗлхинчен куҫарсан «элчӗ» тенине пӗлтерет. Тӗллевӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ экспедицие тухакансен. Вӑтам Азири халӑхсен культурине тӗпчесси, историпе этнографи материалӗсем пухасси, Фатлан ҫырса пынӑ пулӑмсене чӗртсе тӑратасси. «Сафир» 89 Совет Союзӗн Вӑтам Ази тӑрӑх йӗркеленӗ экспедицийӗнчен юлашки пулнӑ. Куравпа ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ Александр Соколов паллаштарчӗ. Кунта 30 ҫул каялла тунӑ сӑн ӳкерчӗксем, Вӑтам Азири тата Атӑлҫи халӑхӗсен тумтирӗ, хӗҫ-пӑшал, тӗрлӗрен савӑт-сапа, тӗнпе ҫыхӑннӑ япаласем, хӗрарӑм капӑрлӑхӗсем. Экспонатсен ытларах пайӗ Чӑваш наци музейӗнче упранать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.